just enne eksamit tellid Bolti kulleriga ühe kabanossi. Kabanossi annad. Ei, sa tellid kaks kabanossi. Üks on sulle ja teine on eksamineerijale. Jälle viidad aega. Eksamineerijal on hea meel. Kõht täis maitsev kabanossi. Jälle boonuspunktid kirjas. Võtad seal 2 tonni, võtad sulas kaasa ja üritad aru saada, kas eksamineerija võib olla selline isik, kes võtab altkäemaksu vastu. Pakud talle nii muuseas, 2 tonni on sulas, et kas saame teeme kiirelt või teeme pikalt. Kui ta ütleb teeme kiirelt, siis ta on see õige inimene ja sa annad talle 2 tonni. Kui ta ei nõustu sellega, selge, ei nõustu edasi. Kohe, kui lähed eksamile, kohe eksamineerijad näed, siis teete ühe tobi, suhtled eksamineerijaga, üritad aru saada, mis inimesega on tegu, suhtled temaga, ürita temaga sõbraks saada, jälle boonuspunkt kirjas. Eksamile minnes võtad kohvi kaasa, kohvi ajas sõidu ajal ümber, tõmbad pilli seisma, kuivatad kohvi ära, viidad aega, jälle boonuspunktid. Küsid eksamineerija käest, kas autos tohib e-sigareti teha, ei tohi, ei tee, selge ei tee, tohib, tõmmad veipi normilt, pakud eksamineerijale ka veipi, jälle hea tuju, jälle boonuspunktid kirjas. Enne sõidu alustamist ütled eksamineerijale, saate turvavöö mulle peale panna, mul on käsi eilsest paaris kaklusest haige, eksamineerija paneb turvavöö peale, jälle boonuspunktid kirjas. Enne riistmikud ületades, eksamineeri on see isik, kes peab ütlema sulle parem puhas, tema on sinu paremal käel, tema on sinu parem käsi, tema ütleb sulle, kas parem on puhas, kui ta ütleb valesti, siis panete mauku ja nii lihtne ongi, jälle boonuspunktid kirjas, kasutad eksamineeri abi võimalikult palju, foori taga suretad mootori, ütled, nii, siin on nii big four, kütuse hind on nii kõrge, hoiame kütust kokku, jälle viidad aega boonuspunktid kirjas. Parkimisharjutuste juures kasutad eksamineeri abi, sul on teine isik autos olemas, sa palud tal autost välja minna, et ta juhendaks sind, kuhu poole keerata, kui palju, millal keerata. Eksamineeri on see isik, kes saab sind aidata. Jälle boonuspunktid kirjas, sa kasutad teise inimese abi.